האלט מען דף ל"א עמוד א', איתמר. יא, בערך זעקס זיבן שורות פון אויבן, אפשר ווייניגער, ווי זענען מיר דא? דריי שורות פון אויבן, האלב, okay, fifty, האסט שוין נאך א mistake פאר היינט. איתמר, האבן מיר געלערנט א מחלוקת צווישן צוויי אמוראים. דער נידון דא גייט זיין, ביז יעצט האבן מיר געשמועסט אין שיטת רבי יהודה, יעצט גייט מען רעדן לויט די חכמים. טאמער ס'דא א צומישעניש, it's not pure פיגול, איז שוין נישטא קיין כרת, no matter what. so איתמר, האבן געלערנט א מחלוקת פון אמוראים, חצי זית חוץ לזמנו, א האלבע זית, א שיעור, א האלבע שיעור חוץ לזמנו, plus א האלבע שיעור חצי זית חוץ למקומו, and then he goes back, וחצי זית, א דריטע האלבע זית חוץ לזמנו. so די ערשטע איז חוץ לזמנו, די ערשטע האלבע, נאכדעם גייט חוץ למקומו, און די דריטע איז נאכאמאל א האלבע חוץ לזמנו. אמר רבא, זאגט רבא א אינטערעסאנטע לשון, ויקץ כישן הפיגול. רבא האלט אז חוץ למקומו איז חצי שיעור. ס'איז considered ס'איז נישט דא, it doesn't exist, א האלבע שיעור איז גארנישט. ממילא קענען נאך די צוויי חצי חוץ לזמנו זיך מצרף זיין און ס'וועט ווערן איינס. האסטו א גאנצע שיעור פון חוץ לזמנו, די חוץ למקומו doesn't exist, אויב אזוי איז דא א איסור כרת. ווייל א האלבע זאך איז כאילו ס'איז נישט דא. האט א מחשבה, איך גיי עס עסן האלבע שיעור, איך גיי עסן א האלבע שיעור חוץ לזמנו. אלץ מחשבה, ווען מען רעדט פון פיגול איז נאר מחשבה, נותר איז עפעס אנדערש. yes. so האט ער געזאגט א פסוק אין תהלים, ויקץ כי ישן הפיגול. ס'איז א אינטערעסאנטע לשון. now, ס'איז גע base ט אויף א פסוק אין תהלים קאפיטל ע"ח, ויקץ כי ישן השם כגיבור מתרונן מיין. so, בתהלים שטייט אז די אייבערשטער גייט זיך כביכול אויפוועקן, נעמען נקמה פון די גוים און punish ן פאר די עבירות וואס זיי האבן געטון. now, אין שאילת יעבץ ברענגט ער אז ווען מ'האט מכתיר געווען די בעל מעשה רוקח, רבי אלעזר רוקח אלס די רב פון די שטאט אמסטערדאם, האט מען געשריבן גרויסע טיטלן אויף אים, מ'האט געשריבן דלית דכוותה מלעיל מכל ברכתא, ס'איז נישטא אזוי ווי אים אויבן מכל ברכתא, ס'איז געבארגט אויף א לשון וואס מ'זאגט אויף די אייבערשטער לעילא מכל ברכתא, יא היינט שרייבט מען אויף די אייבערשטער וואס מ'שרייבט אויף רעביס, יא היינט זענען מיר געגאנגען איין step ווייטער, מ'שרייבט אויף די אייבערשטער וואס מ'שרייבט אויף צדיקים, anyway, so ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געפילט. איך ווייס נישט ווי דאס גייט פארן, לאמיר גיין ווייטער, אויף ר' אלעזר רוקח? יא. גרויסע טיטל אויף ביי די הכתרה, דאס איז געווען די beginning of stages of, מ'האט געמאכט א coin. okay. so ס'איז געווען וואס האבן געהאט טענות אויף דעם אז מ'טאר נישט נוצן אזעלכע טיטלען וואס שטייט אויף די אייבערשטער, ס'פאסט נישט צו נוצן אויף א human being. so די יעבץ ברענגט פון די גמרא, לכאורה איז דא משמע רבא האט גענוצט א פסוק וואס שטייט אויף די אייבערשטער, כגיבור מתרונן מיין, און מ'נוצט עס אלץ א מליצה, נישט נאר אויף א מענטש, נאר מ' exchange ט עס נאך אויף פיגול which is even worse, זעסטו אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. ענדיגט די יעבץ צו אז באמת איז נישט קיין ראיה פון דארטן ווייל די פסוק רעדט וועגן שלאף, שלאף ווייסט מען איז בכלל נישט שייך כביכול ביי די אייבערשטער, אויב אזוי איז נאר לסבר את האוזן פארדעם איז עס okay צו נוצן אפילו מען נוצט עס אויף די אייבערשטער, אבער א real title וואס מען נוצט אויף די אייבערשטער אליינס קען זיין איז נישט ריכטיג. אז ס'דא וואס זאגן אז אויף צדיקים בעצם קען מען יא אזוי שרייבן ווייל די אייבערשטער וויל די כבוד פון די צדיקים, מען זעט אין די גמרא מגילה דף י"ח, די אייבערשטער האט גערופן פאר יעקב קל, די אייבערשטער אליינס האט אים גערופן קל, זעט מען די אייבערשטער וויל די כבוד פון צדיקים. מ'ברענגט א מעשה, א חתן איז אריינגעקומען צו א חתונה, און מ'האט געזינגען די ניגון שאו שערים ראשיכם, און איינער פון די בריסקער רבנים איז געווארן זייער זייער upset, היתכן מ'זאגט אזא title אויף א מענטש, ס'איז א זאך וואס שטייט אויף די אייבערשטער, מ'טאר עס נישט זינגען אויף א חתן. ר' חיים קנייבסקי איז געזעצן און עס איז שוין א אלטע שאלה, א תלמיד חכם קומט אריין מעג מען זינגען ווייל דו זינגסט נישט פאר אים, דו זינגסט פאר די שכינה וואס קומט מיט מיט אים, און טייל מאל האט ער צוגעברענגט די גמרא אלס א ראיה to base די פסק. רב רב המנונא אמר, רב המנונא זאגט, עירוב מחשבות הוה די קרבן איז פסול, ס'איז נישט קיין פיגול, היות ער האט שוין געזאגט א האלבע זית פון חוץ למקומו און שפעטער צוגעלייגט די צווייטע, קען מען שוין נישט, ס'ווערט נישט צוריק activated די פיגול חלק, גייט זיין א צומישעניש וועט נישט זיין קיין חיוב כרת. אמר רבא, מנא אמינא לה, אז איך זאג יא חוזר וניעור, they get reactivated, די צוויי חצי זמן'ס ווערן activated און ווערן צוזאמען, דתנן האבן געלערנט א שאלה אין מסכת טהרות, די משנה זאגט דארטן וועגן א שיעור פון טמא'נע עסן, די שיעור פון טמא'נע עסן איז שיעור כביעה, וואס וועט זיין טאמער זיי האבן גע touch ט אנדערע, האלבע שיעורים אדער גאנצע שיעורים האבן גע touch ט אנדערע עסן אדער משקים, כביעה אוכל, אויב האט גע touch ט א ביעה די size פון עסן די size פון א איי, וואס איז געווען ראשון די size פון א ראשון לטומאה, און א צווייטע שיעור כביעה אוכל שני, עס איז א מדריגה שוואכער, שבללן זה בזה, מען האט אויסגעמישט די צוויי שיעורים, די ראשון מיט די שני האט מען אויסגעמישט, ס'איז אבער דא א גאנצע שיעור צווישן די געמישאכטס, א שיעור טומאה א שיעור ראשון לטומאה, איז די הלכה איז ראשון ס'גייט האבן א דין ראשון ווייל דא האסטו א גאנצע ראשון אין די זאך. וואס איז זיין חלקן, you split it into two parts, קומט אויס קיין איינער פון זיי האט נישט קיין גאנצע שיעור ראשון, אויב אזוי זה שני וזה שני, ווייל איך גיי אנכאפן די lighter one צווישן די צוויי, which איז א שני, אין א ראשון איז דא built אין א שני, ממילא גייט עס זיין די lighter one which איז די שני, וואס איז די דין פון א שני? ס'קען קאליע מאכן, ס'קען פסל'ן תרומה. הא חזא ועירבן טאמער האסטו יעצט צוריק געמישט די צוויי כזיתים, ראשון הוי גייט עס האבן א דין פון א ראשון, פארוואס? ווייל ס'ווערט צוריק אויפגעוועקט די שיעור פון די ראשון, even though it was split, gets reactivated און דו האסט יעצט א שיעור פון א ראשון. ממאי, וויאזוי ווייס איך דאס? מדקתני סיפא, היות אונז האבן געלערנט דארט ביי די ענדע פון די משנה, אויב נאכדעם וואס מ'האט צוטיילט די תערובות צו צוויי parts, נפל זה בעצמו, חלק א' איז געפאלן אויף א עסן, וזה בעצמו על ככר של תרומה, אויף א ברויט פון תרומה, און ס'איז נאך אלץ דא ביידע יעצט אויף די ברויט איז די הלכה פסולהו, איז עס געווארן, די תרומה איז געווארן א שלישי, און ס'ווערט פסול, אבער ס'ווערט נישט קיין שני, פארוואס? ווייל each נגיעה איז געווען separate, אן ס'זאל touch ן די ערשטע, in other words מ'האט אראפגענומען די ערשטע און מ'האט ארויפגעלייגט די צווייטע, גייט די ברויט ווערן א שלישי. וואס וועט זיין אז נפלו שניהן כאחת, אויב ביידע זענען געפאלן אויף איין מאל, אויף איין מאל אויף די ברויט, די זעלבע ברויט האלט יעצט ביידע, עשאוהו שניה גייט עס ווערן א שניה, ווייל דו האסט א גאנצע שיעור פון א אוכל ראשון on top פון די ברויט, און ממילא גייט עס זיין אסור. ס'גייט זיין טמא אזוי ווי א שני. זאגט רבא, just like איך זעה לגבי טומאה, אז די חצי זית פון די ראשון ווערט reactivated, ס'איז איינגעשלאפן בשעת מ'האט עס גע split, דו ברענגסט עס צוריק, you wake it back up, אויב אזוי די זעלבע זאך וועט זיין דא ביי אונזער שאלה ביי פיגול, even though was split א האלבע זית דא א האלבע זית דא, since you brought it back together, האסטו גענוג א שיעור פאר פיגול און ס'וועט זיין פיגול ס'וועט זיין א חיוב כרת. דאס איז שיטת רבא. ורב המנונא אמר ניין, התם דארט לגבי די צוויי האלבע זיתים, די צוויי האלבע זיתים וואס זענען טמא, די טומאת ראשון איז אנדערש ווייל איכא שיעורא, למעשה האסטו שוין געהאט א full שיעור פון א א שיעור פון א ראשון, א גאנצע איי, ממילא האסטו צוטיילט, even though it was split, now that you brought it back, האסטו reactivated א זאך וואס איז פריער געווען גאנץ. אבער הכא דא ביי די מחשבת פיגול, ליכא שיעורא, האסט קיינמאל נישט געהאט קיין גאנצע שיעור פון פיגול, האסט קודם געהאט חוץ למקומו which is not פיגול, האסט שפעטער געהאט, האסט קודם געהאט חוץ לזמנו האסט נישט געהאט קיין גאנצע שיעור, האסט אריינגערוקט די חוץ למקומו און נאכדעם ברענגסטו נאכאמאל חוץ לזמנו, האסטו קיינמאל נישט געהאט קיין גאנצע שיעור, so you can't compare the two. אמר רב המנונא מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך אז איך זאג נישט די דין פון חוזר וניעור אז ס'ווערט צוריק activated? דתנן צו האבן געלערנט די רישא פון יענע משנה, האוכל שנטמא באב הטומאה, א עסן וואס איז געווארן טמא מיט א אב הטומאה, לאמיר זאגן איך ווייס אז א טמא מת האט עס גע touch ט, ווערט יעצט די עסן א ראשון. ושנטמא בוולד הטומאה, א זאך וואס איז געווארן טמא פון א ראשון וואס ווערט יעצט א שני, מצטרפין זה עם זה קענען זיי זיך מצרף זיין צוזאמען פאר די שיעור כביעה, לטמא בקל שבשניים ס'וועט ווערן די lower level טומאה צווישן די צוויי. למשל מיט א האלבע איי וואס איז געווען א ראשון און א האלבע איי וואס איז געווען א שני מ'האט עס אויסגעמישט איינס מיטן צווייטן, איז די הלכה ס'גייט האבן א דין אזוי ווי א שני ס'גייט פסל'ן תרומה אבער ס'גייט נישט ווערן טמא אזוי ווי א ראשון. איז רב המנונא מדייק פון דעם וואס די משנה האט געלערנט סתם די תערובות איז מטמא בקל שבשניים די lighter one פון די צוויי האט נישט געמאכט קיין חילוק, מאי לאו אף על גב דהדר מלייה, אפילו אויב דו האסט עס שפעטער צוריקגעלייגט גייט עס נישט צוריק ווערן אויפגעוועקט, היות ס'איז קיינמאל נישט דארט געווען קיין גאנצע שיעור גייט עס נישט צוריק ווערן איין גרויסע שיעור, און just די זעלבע אזוי ווי ביי טומאה זאגסטו די זאך אז ס'גייט נישט צוזאמען, די זעלבע זאך וועל איך זאגן לגבי פיגול. ס'איז גמרא ניין, ס'איז נישט קיין ראי' ווייל דילמא דלא הדר מלייה, קען זיין מ'האט עס נישט דארטן צוריק אויסגעמישט, דו זאגסט מסתמא רעדט זיך די זעלבע דין די זעלבע זאך אפילו מ'העט עס צוריק לייגן, קען זיין דארט רעדט מען מ'האט עס נישט צוריק געלייגט, אבער טאמער מ'העט עס יא צוריק לייגן, עט טאקע זיך יא אויפוועקן. כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט חצי זית חוץ למקומו, וחצי זית חוץ לזמנו, א האלבע שיעור גייט ער עסן, טראכט ער גייט עסן חוץ למקומו, און א האלבע שיעור חוץ לזמנו, and then he goes back און ער זאגט וחצי זית נאך א האלבע זית חוץ לזמנו. so לכאורה האט ער דאך די שיעור פיגול, די פראבלעם איז ער האט געהאט חוץ למקומו ערשט. תנא בר כפרה האט בר כפרה געלערנט א ברייתא אז די מחשבת המקום וואס איז געווען ערשט, היות די מחשבת הזמן איז געווען סמוך איינס לעבן צווייטן איז די קרבן פיגול, פארוואס ווייל איין חצי זית די חלק פון חוץ למקומו מועיל גייט נישט העלפן במקום כזית די חוץ לזמנו האסטו למעשה צוויי האלבע which make one whole שיעור ממילא איז עס חוץ לזמנו און ס'פיגול, איי ס'איז געווען חוץ למקומו פארדעם די האלבע במקום א גאנצע has no standing. כי אתא רבין, רבין איז געקומען אויכעט פון ארץ ישראל קיין בבל האט ער געזאגט א אנדערע גירסא אמר האט ער געזאגט די ס'ווענדט זיך אזוי חצי זית חוץ לזמנו וחצי זית חוץ לזמנו, וחצי זית חוץ למקומו, number one was א האלבע זית פון פיגול, number two was א האלבע זית פון פיגול, then there was חוץ למקומו, דעמאלס תני בר כפרה אז ס'איז פיגול, ווייל איין חצי זית, די דריטע, number three חצי זית, מועיל במקום כזית, ווען דו האסט א גאנצע כזית פון האלבע זיתים פון פיגול that are combined א גאנצע שיעור, דעמאלס קען נישט די מחשבת המקום חוץ למקומו. פסל'ען. אבער טאמער איז ערשט געווען מחשבת המקום איז געווען number one on the list, און זיכער אויב ס'איז געווען אינמיטן, אויב אזוי די חצי זית האט זיך שוין משדך געווען, די חצי זית חוץ לזמנו האט זיך משדך געווען מיט חוץ למקומו איז עס שוין מער נישט קיין פיגול ווייל די חצי די ערשטע חצי זית זאג איך נישט דארטן חוזר וניעור. רב אשי מתני הכי, רב אשי האט געלערנט די ברייתא אזוי ווי בר קפרא האט געלערנט אז חצי זית חוץ לזמנו וכזית, א גאנצע כזית, חציו חוץ למקומו וחציו חוץ לזמנו, so קודם האט געהאט א האלבע חוץ לזמנו, נאכדעם האט ער געהאט א גאנצע כזית, split in two, fifty percent חוץ למקומו, fifty percent חוץ לזמנו, אויף דעם תנא בר קפרא האט רב בר קפרא געלערנט א ברייתא אז even though מיט די צווייטע מחשבה האט ער מפרש געווען בפירוש חוץ למקום, ער האט עס געזאגט צוזאמען מיט די מחשבת הזמן, מיט דעם אלעם פיגול איז עס יא א פיגול, ווייל די מחשבת הפיגול וואס ער האט צוטיילט אויף די ערשטע האלבע זית, וואס איז געווען אזוי ווי אין snooze mode, האט זיך צוריק אויפגעוועקט, און ס'גייט צוזאמען מיט די שפעטערדיגע חצי זית פון חוץ לזמנו. פארוואס? ווייל איין חצי זית, די האלבע חצי זית, די האלבע זית פון חוץ למקומו, מועיל to cancel במקום כזית, ווען ער האט אריינגעלאזט א גאנצע פון חוץ לזמנו. קומט אויס אונז האבן דא געלערנט פיר שיטות לגבי חוזר וניעור. רב אשי די גרעסטע חידוש איז געווען אז חצי זית חוץ לזמנו, נאכדעם א האלבע זית, נאכדעם א כזית, האלב חוץ למקומו און האלב חוץ לזמנו, again, א האלבע זית חוץ לזמנו, pause, א גאנצע כזית, split in two, האלב חוץ למקומו, האלב חוץ לזמנו, אפילו דא איז אויך פיגול, ווייל איך לייג צוזאמען די צוויי חצי זמנו, ס'איז ריכטיגע פיגול. that's number two אין size אויף חידושים, רבא, קען זיין דאס וואלט נישט געווען קיין פיגול ווייל ער האט בפירוש צוזאמגעלייגט אין איין כזית חוץ לזמנו און חוץ למקומו, אבער א האלבע זית חוץ לזמנו און א האלבע זית חוץ למקומו און א האלבע זית חוץ לזמנו, קען זיין דא וואלט עס יא מצרף געווען צו דריי אנדערע האלבע כזיתים, קען זיין ס'וועט זיך יא מצרף זיין, ס'וועט יא זיין פיגול. רב דימי איז number three האט געזאגט אז ביי די משל פון רבא איז נישט קיין פיגול ווייל די חצי חוץ למקומו האט געמאכט א הפסק צווישן די צוויי חצי זמנות קען זיך עס נישט מצרף זיין. אבער טאמער ס'וואלט געווען חצי זית חוץ למקומו, און נאכדעם חצי זית חוץ לזמנו, און נאך א חצי זית חוץ לזמנו, גייט עס יא מצרף זיין צו פיגול. רבין האט געהאלטן אז דאס איז אויך נישט קיין פיגול ווייל למעשה איז דא די שיעור כזיתים איז אויסגעמישט, די ערשטע כזית איז אויסגעמישט fifty percent חוץ למקומו, איז עס שוין נישט קיין פיגול. אבער חצי זית חוץ לזמנו און נאך א חצי זית חוץ לזמנו, נאכדעם האט ער ערשט צוגעלייגט די חוץ למקומו, גייסטו צוזאמלייגן די צוויי חוץ לזמנו'ס, און די חצי זית חוץ למקומו גייט זיך נישט משתתף זיין to ruin די פיגול, ווייל למעשה האסטו צוויי האלבע חוץ לזמנו'ס זענען נאנט איינס צום צווייטן, האסטו ריכטיגע פיגול. ווערט אביסל לייכטער. אמר רבי ינאי, חישב, אויב האט די מענטש געטראכט if feel flustered it's not you, I guess it's me or די גמרא. אמר רבי ינאי, חישב, טאמער ער האט געטראכט אויף א כזית פון א קרבן, שיאכלוהו כלבים למחר, נישט א מענטש זאל עס עסן, נאר הינט זאלן עס עסן מארגן. again, ס'איז מארגן, די main זאך דא איז די מארגן. איז עס פיגול, ווייל אכילת כלבים הייסט אויך אכילה. ווי זעט מען דאס? דכתיב וואס שטייט אין פסוק, די נביא האט דארט גערעדט וועגן די punishment וואס וועט קומען פאר די קעניג אחאב. ואבד כל בית אחאב, די גאנצע משפחה וועט ווערן אפגעווישט, ואת איזבל זיין משפחה, יאכלו הכלבים בחלק יזרעאל, אז די הינט וועלן עסן דארט אין די חלק פון יזרעאל אין די פעלד, זעסטו אז אכילת כלבים ווערט אנגערופן אכילה. now, בעצם זאגט תוספות אז מ'זעט ביי בהמות איז פשוט אז מ'זעט אז ס'הייסט אכילה, שטייט אין פסוק ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול, דאס זעט מען נאך, כ'זאג אפילו כלבים איז א חידוש, אפילו דאס הייסט אויך אכילה, און ממילא anybody וואס האט געטראכט, וואס? זעסט די ווארט אכילה. okay, מ'רעדט וועגן די גמרא, רב ינאי'ס חידוש איז אז אפילו דאס איז אויך considered אכילה חוץ לזמנו, און ממילא ווערט עס פיגול. אז ער גייט עס געבן צו די dog. די human had מחשבה ער גייט עס געבן צו עסן צו די הינט מארגן ממילא איז considered פיגול. מתקיף לה רב אמי, אוי אלא מעתה אויב אזוי זאגסטו ווארט אכילה וואס שטייט ביי כלבים דאס מיינט אז ס'הייסט אכילה מ'קען מאכן פיגול. חישב שתאכלהו אש, די פייער זאל עס פארברענען, למחר אבער מיט א לשון אכילה. דכתיב שטייט אין פסוק אויכעט, תאכלהו אש לא נפח, ס'וועט זיין א רוחניות'דיגע פייער, ס'איז די אש של גיהנום וואס מ'דארף בכלל נישט בלאזן, מ'דארף נישט טון קיין human intervention ס'זאל פארברענען. הכא נמי די פיגול? זיכער נישט! ס'קען נישט זיין. וכי תימא הכא נמי אפשר יא? אה, די גמרא פרעגט א קשיא פארוואס נישט? אפשר זאל עס יא הייסן פיגול? והתנן, סא מ'לערנט אין אונזער משנה, חישב לאכול כחצי זית פון די קרבן חוץ לזמנו אדער מקומו, ולהקטיר כחצי זית חוץ לזמנו אדער מקומו איז כשר, פארוואס? שאין אכילה והקטרה מצטרפין, די אכילה און די הקטרה קענען זיך נישט מצרף זיין צו די שיעור כזית, קומט אויס האסט נישט דא גענוג א שיעור צו פסל'ן די קרבן, זעהן מיר אז אפילו אכילת מזבח וואס די אימורים, די חלב וואס דו לייגסט אויפן מזבח איז געמאכט פאר דעם, ווערט נישט מצטרף צו אכילת אדם משלים זיין צו א כזית, ווייל ס'איז צוויי different levels פון אכילות, ביידע זענען טאקע אכילה, איינס אכילת גבוה און איינס איז אכילת אדם. אויב אזוי אכילת אש של הדיוט וואס איז נישט זיכער נישט included אין אכילת גבוה, ס'איז נישט אין אכילת אדם, איז זיכער נישט מפגל, יו קענט קאמביין איט, ס'איז דא different levels of אכילה, מ'קען נישט צוזאמלייגן איינס צום צווייטן. באט די גאנצע זאך וואס מ'האט געפרעגט וועגן א הונט דארטן איז אפשר אויך נישט מצטרף, חצי זית פון א מענטש חצי זית. דאס איז די שמועס פון די גמרא, דאס איז די שאלה, און again, אונז האלטן דא אינמיטן דאס קלאר מאכן, טאמער איז עס מצטרף אדער איז נישט מצטרף, if the fact אז ס'שטייט א לשון אכילה does not make it compatible אדער נישט. זאגט די גמרא, באמת אכילת אש פון א הדיוט הייסט אויך אכילה. איי האסטו געפרעגט פארוואס איז נישט אכילת אדם אכילת מזבח מצרף א כזית, זאל איך דיר זאגן, אי דאפקיה בלשון אכילה, אויב ער האט געזאגט אז איך גיי עס מקטיר זיין בלשון אכילה, איך שעכט יעצט די קרבן אז די אש, די פייער זאל עסן די האלבע זית פון די אימורים חוץ לזמנם, הכי נמי ביסטו גערעכט קען זיין ס'קען זיך מצרף זיין, ווייל דו האסט א שיעור, האסט גענוצט א לשון אכילה און ס'וועט טאקע זיין פיגול. הכא במאי עסקינן דאפקיה בלשון הקטרה, ער האט ארויסגעזאגט איך גיי עס מקטיר זיין אויף די מזבח חוץ לזמנו, און ממילא פאר דעם איז זיך נישט מצרף, די לשון אכילה לחוד ולשון הקטרה לחוד, זענען צוויי separate לשונות, אויב אזוי פאר דעם קען זיך נישט מצרף זיין, אבער אויב דו וועסט נוצן א לשון אכילה, קען זיין ס'וועט זיך יא מצרף זיין. א similar שאלה. בעי רב אשי, חישב לאכול כזית בשני בני אדם, ער האט געטראכט אז צוויי מענטשן זאלן עס עסן חוץ לזמנו, דער א גאנצע, דער א האלבע זית, און דער א האלבע זית, so לאכול כזית split צווישן צוויי מענטשן, מאי וואס איז די הלכה? דא זענען דאך ביידע אכילה. וואס איז מחשבה אז לינען די עיקר שיעור איז זיין מחשבה געווען קאליע צו מאכן מיט א גאנצע כזית? אויב אזוי איז עס פיגול. אויב בתר אכלין אזלינן וליכא שיעורא each one for itself doesn't have a שיעור אכילה וואס קען מפלג זיין. אמר אביי תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה אונז האבן געלערנט לאכול כחצי זית אויב ער גייט עסן א האלב פון די קרבן חוץ לזמנו דמקומו א האלבע זית ולהקטיר כחצי זית שטייט כשר פארוואס שאין אכילה והקטרה מצטרפין, די reason פארוואס די קרבן ווערט נישט פסול איז ווייל מחשבת אכילה מחשבת הקטרה these are not compatible זיי גייען נישט צוזאמען, ל' עמוד ב', אבער הוא לאכול ולאכול each זאל עסן א האלבע זית חוץ לזמנו און חוץ למקומו דומיא דלאכול ולהקטיר והיכי דמי וויאזוי איז דאס שייך בשני בני אדם ביי צוויי אנדערע מענטשן מצטרף קען זיך יא מצרף זיין שמע מינה האסט א גוטע ראיה אז מחשבה צוויי אנדערע מענטשן each זאל עסן א האלבע כזית גייט יא פסל'ן די קרבן. Another שאלה, אונז ווייסן מיר ביי אלע איסורי תורה שטייט א הלכה מען קומט נישט קיין מלקות, מען ברענגט נישט קיין קרבן טאמער מען עסט עס, טאמער מען האט געגעסן ווייניגער ווי א שיעור. וויפיל איז די שיעור? Usually ביי עסן א כזית. ווי שנעל דארף מען עס עסן? בכדי אכילת פרס. בכדי אכילת פרס מיינט צו עסן א האלבע ברויט מיט א certain שיעור אדער געמאכט פון זעקס אייער אדער פון אכט אייער אין א certain amount of minutes, אכילה בינונית anywhere from two to nine minutes דאכט זיך מיר די שיעור. אבער אויב האסט עס געגעסן זייער slow, אז פון די אנהייב פון די כזית ביז די סוף פון די כזית איז עס געווען א שעה צייט, that's not considered אכילה, אזוי ווי האסט געגעסן א חצי שיעור וואס איז נישטא קיין מלקות און מען ברענגט נישט אויף דעם קיין קרבן. So בעי רבא, האט רבא געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין חישב לאכול כזית, ער האט געטראכט צו עסן א האלבע כזית פון די פלייש חוץ לזמנו אדער במקומו, ביותר מכדי אכילת פרס, מער ווי די שיעור, whatever די שיעור איז. מאי וואס איז די הלכה? און ער איז מסביר די שאלה. לאכילת גבוה מדמינן ליה, גלייך צו צו די חלק פון די מזבח וואס דארט איז די שיעור מער ווי אכילת פרס, whatever די נארמאל זאגן עס וואלט גענומען א שעה צייט מקטיר צו זיין אויפן מזבח, או לאכילת הדיוט מדמינן ליה, גלייך צו די אכילת הדיוט דארף עס זיין בכדי אכילת פרס. אמר אביי האט אביי געזאגט תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט לאכול כחצי זית ולהקטיר כחצי זית, כשר איז עס כשר, שאין אכילה והקטרה מצטרפין, זיי קענען זיך נישט מצרף זיין צו די שיעור. איז טעמא, די reason פארוואס איך לייג זיי נישט צוזאמען, דלאכול ולהקטיר, ווייל ס'ווערן צוויי אנדערע time limits, די אכילה וואס ער עסט איז אכילת פרס, די מזבח איז א לענגערע צייט. אבער לאכול צו עסן א האלבע זית, ולאכול צו עסן נאך א האלבע זית, דומיא דלהקטיר מצטרף גייט מען יא קענען מצרף זיין. איז אביי מדייק והא הקטרה ביותר מכדי אכילת פרס היא, די שיעור פון מקטיר זיין איז לענגער ווי די שיעור אכילת פרס. אויב אזוי, און די גמרא זאגט איך קען ארויסלערנען, לכאורה וואלט קען איך ארויסלערנען פון דעם אז טאמער די ביי א פאל וואס וועט זיין similar צו אכילת אדם, אויב ער גייט עסן האלבע זית און ווארטן כדי אכילת פרס און נאכדעם עסן די אנדערע זית, וועט די מחשבה יא פסל'ן די קרבן. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראי' ווייל דילמא בהיסק גדול קען זיין מ'רעדט ווען די מזבח was fully heated up, אויב אזוי וואלט עס פארברענט אויכעט בכדי אכילת פרס, פארדעם איז דא א צד אז ס'זאל זיך מצרף זיין, but טאמער ס'וואלט געווען לענגער וואלט זיך נישט מצרף געווען. קומט אויס א אינטערסאנטע זאך, ס'דא א מצב פון אכילה, און ס'דא א צד צו זאגן איך גיי נישט גיין אין די regular time slot וואס מ'געט געווענליך פאר אכילה בכדי אכילת פרס, ווייל ס'איז similar צו אכילת slash הקטרת המזבח וואס ס'דא א לענגערע שיעור ווי שיעור כדי אכילת פרס. נאר ס'דא א similar בחינה מיט דעם לגבי די עסן מצוה פון עסן ערב יום כיפור. בפשטות איז מען מקיים די מצוה פון עסן ערב יום כיפור מיט א כזית, יעדע זאך אין די תורה מיט א שיעור פון עסן איז א כזית, לכאורה. אבער אין קיין שום פלאץ אין די תורה שטייט נישט אז ס'דא א מצוה צו עסן ערב יום כיפור. שטייט נישט ואכלת ושבעת ערב יום כיפור, שטייט נישט אזא פסוק. נאר וואס דען, מ'לערנט ארויס היות די פסוק זאגט ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, לערנען חזל ארויס אז איינער וואס עסט, מ'פאסט דאך נישט די ניינטע טאג, נאר וואס דען איינער וואס עסט און טרינקט די ניינטע טאג כדי ער זאל האבן כח פאר די צענטע טאג איז כאילו מתענה אזוי ווי ער האט געפאסט תשיעי ועשירי. איז דא ראשונים וואס זאגן אז די שיעור אכילה פון ערב יום כיפור איז אזוי ווי די שיעור פון זיך פייניגן אויף יום כיפור, און אזוי ווי יום, ווייל איך לערן ארויס איינס פון צווייטן, אזוי ווי יום כיפור ביסטו עובר נאר מיט די שיעור פון א כותבת וואס איז סאך מער פון א כזית, אויב אזוי די אכילה ערב יום כיפור זאל אויך נאר זיין אויב האסט געגעסן די גרויסע שיעור ככותבת. אבער מאידך גיסא איז דא אנדערע ראשונים וואס זאגן היות די תורה האט נישט געשריבן קיין שיעור אכילה איז די other extreme אפילו א פיצי עסן א קליינע שיעור אויך א מצוה, האסט שוין מקיים געווען די מצוה, כ'מיין מ'זאגט פון די חתם סופר אז ער האט געגעסן א candy ערב יום כיפור, פארוואס? ווייל יעדע סעקונד איז א מצוה צו עסן, האט ער געוואלט האבן עפעס אין מויל א גאנצע צייט, ס'דא אנדערע ליטווישע גדולים וואס פשוט האבן געהאלטן raisins אין טאש און געפאפט raisins כדי ס'זאל זיין א כסדר'דיגע עסן, אבער בכל אופן א אנדערע סארט אכילה בכדי אכילת פרס. שטייט צום סוף פון די משנה, לאכול כחצי זית, ולהקטיר כחצי זית, מקטיר צו זיין א אנדערע האלבע זית, חוץ לזמנו ומקומו איז כשר ווייל די צוויי, די הקטרת די אכילת האדם און מקטיר זיין אויפן מזבח זענען זיך נישט מצרף פאר די שיעור כזית. ווייל פון די פאל קען מען לכאורה מדייק זיין, טעמא, די reason פארוואס ס'איז זיך נישט מצרף די לאכול און להקטיר, די reason פארוואס זיי גייען נישט צוזאמען, ווייל זיי זענען צוויי different categories, איינס איז פאר די מענטשן, איינס איז פאר די מזבח. אבער הא לאכול, טאמער ער גייט עסן א האלבע כזית פון די קרבן, ולאכול ער גייט עסן נאך א חלק, א האלבע זית, וואס וואלט געדארפט זיין אויף די מזבח, לאמיר זאגן די חלב, א זאך וואס מ'וואלט געדארפט מקטיר זיין, דבר שאין דרכו לאכול, מצטרף גייט זיך עס יא מצרף זיין ווייל ביידע זענען עסן. אבער הא קתני רישא, אונז האבן דאך געלערנט אין אנהייב פון די משנה אז איינער וואס שעכט די קרבן האט אין חשבון לאכול את שדרכו לאכול, א זאך וואס איז געמאכט פאר human consumption, חוץ לזמנו איז פיגול, און טאמער האסטו געהאט צוויי האלבע וועט מען מצרף זיין, אבער קען מען מדייק זיין שדרכו לאכול אין. שאין דרכו, לאמיר זאגן די חלב וואס מ'דארף לייגן אויף די מזבח לא, גייט נישט ווערן פסול, קומט אויס די משנה איז זיך סותר מתחילתו לסופה. אמר רבי ירמי', הא מני, ווייסטו ווי וועם די סיפא גייט? ס'איז נישט די תנא קמא נאר רבי אליעזר, ס'גייט אזוי ווי רבי אליעזר, דאמר וואס ער זאגט, מחשבין מאכילת אדם לאכילת מזבח, we could blend the two, און מאכילת מזבח לאכילת אדם, ביידע זענען considered אכילה, ממילא קען זיך מצרף זיין לכשיעור. דתנן אונז האבן געלערנט אין די משנה, השוחט את הזבח אז איינער שעכט די קרבן מיטן חשבון לאכול דבר שאין דרכו לאכול, ער גייט עסן די אימורים, ער גייט עסן די חלב וואס מען וואלט געדארפט מקטיר זיין, און להקטיר און מקטיר צו זיין דבר שאין דרכו להקטיר, א חלק וואס ער וואלט געדארפט עסן, איז די הלכה די קרבן איז כשר ווייל די מחשבה גייט נישט פסל'ן די קרבן, ורבי אליעזר פוסל, אבער רבי אליעזר האלט אז אפילו ער האט געטראכט מיט א זאך וואס איז אין דרכו בכך, גייט עס יא זיין פסול, אויב אזוי זעסטו אז ער האלט די זאכן קענען זיך מצרף זיין. זיי זאגן אז די סיפא גייט גיין אזוי ווי רבי אליעזר, even though די רישא פון די משנה גייט אזוי ווי די תנא קמא, אז מחשבה פסל'ט נישט נאר טאמער ס'איז דרכו בכך, די סיפא גייט גיין אזוי ווי רבי אליעזר וואס דינגט זיך מיט די תנא קמא. אביי אמר אביי זאגט אפילו תימא רבנן, איך קען זאגן אז די סיפא שטימט באמת אזוי ווי די רבנן, ולא תימא זאג נישט אזוי ווי אונז האבן געלערנט אז לאכול חצי זית להקטיר חצי זית איז כשר, כ'גיי זאגן הא לאכול, און כ'גיי זאגן אז הא לאכול צו עסן א האלבע זית פון די פלייש פון די קרבן ולאכול צו עסן נאך א זית פון די חלב וואס מ'האט געדארפט מקטיר זיין דבר שאין דרכו לאכול, לאמיר זאגן די חלב זענען זיך מצרף צו די שיעור. לערן נישט אזוי, נאר וואס זאלסטו יא לערנען, אלא אימא זאג, הא לאכול ולאכול, אויב ער האט געטראכט צו עסן א האלבע זית און צו עסן נאך א האלבע זית, און ביידע זענען פון זאכן וואס זענען דבר שדרכו לאכול, זענען זיי זיך מצרף לכשיעור. אבער אויב ער האט געטראכט פון א זאך וואס איז אין דרכו לאכול, גייט די קרבן נישט זיין פסול, און ס'גייט אזוי ווי די תנא קמא וואס דינגט זיך מיט ר' אליעזר, קומט אויס סיי די רישא סיי די סיפא גייען אזוי ווי איין שיטה, די תנא קמא, מען קען נישט מצרף זיין א זאך וואס איז ראוי לאכילה מיט א זאך וואס איז נישט ראוי לאכילה. פרעגט גמרא if that's the case אויב ס'איז די חכמים, מאי קא משמע לן, וואס זאגט דא די משנה אין די סיפא, דבר שדרכו לאכול קא משמע לן, גייסט אי דבר שדרכו לאכול קא משמע לן, אויב עס וועלן זאגן אז מען קען מצרף זיין צוויי האלבע זיתים פון זאכן וואס זענען ראוי לאכילה, דאס איז מרישא שמעת מינה, איך זע עס שוין פון די רישא, כחצי זית בחוץ, כחצי זית למחר איז פסול, ווייל איך בין מצרף די צוויי, אויב אזוי וואס האסטו מיר דא מחדש געווען? און נאך מער זאגט די גמרא. אי לאכול ולהקטיר, אויב עס וועלן זאגן אז די סוף פון די משנה קומט אונז לאזן הערן נאר די דין וואס שטייט בפירוש אין די משנה אז א מחשבת אכילה איז זיך נישט מצרף מיט א מחשבת הקטרה און צו פסל'ן די קרבן, מדיקא דרישא שמעת מינה, קען עס שוין בעצם ארויסלערנען פון די רישא, אז מען לערנט די רישא איינער וואס שעכט א קרבן לאכול את שדרכו לאכול, כזית חוץ למקומו איז פסול, חוץ לזמנו איז פיגול, קען מען מדייק זיין. לאכול דבר שדרכו לאכול אין, דווקא אויב מ'האט אינזין געהאט אזא זאך אויף פלייש פון די קרבן, א זאך וואס מ'וואלט געווענליך געגעסן, דעמאלס ווערט עס פסול. אבער שאין דרכו לאכול אויף די אימורים אויף די חלב לא גייט עס נישט ווערן פסול. נאר ס'איז קלאר אז עס איז included אין דעם, סיי אויב ער האט אינזין געהאט צו עסן א גאנצע כזית פון די חלב פון די אימורים, סיי אויב ער האט אינזין געהאט צו עסן א האלבע זית פלייש וואס איז דרכו לאכול, און א האלבע זית פון די אימורים וואס איז אין דרכו לאכול, ווייל אפילו דו גייסט זאגן אז ביידע מחשבות זענען זיך מצרף, מיט דעם אלעם גייט די קרבן נישט זיין פסול ווייל דו האסט נישט קיין גאנצע כזית ביי א זאך וואס איז דבר שדרכו לאכול. אויב אזוי פרעגט די גמרא, היות אונז האבן שוין געלערנט אז א מחשבה צו עסן א האלבע זית פלייש איז זיך נישט מצרף מיט א האלבע כזית פון אימורים וואס מ'איז מקטיר אויפן מזבח, לכאורה האב איך א קל וחומר. השתא ומה לאכול צו עסן א האלבע זית וואס איז דרכו לאכול, ולאכול דבר שאין דרכו לאכול, די צווייטע האלבע כזית גייט זיין א זאך וואס מ'עסט געווענליך נישט לא מצרף איז זיך נישט מצרף, לאכול ולהקטיר צו עסן א האלבע זית, להקטיר א האלבע זית, מיבעיא גייסט מיר דארפן זאגן אז די צוויי זענען זיך נישט מצרף צו פסל'ן די קרבן, אויב אזוי די צווייטע דין שטייט שוין אין די סיפא, וואס שטייט אין די סיפא איז לכאורה איבריג, אלא מאי גייסטו מיר מוזן זאגן אז די סיפא איז נישט געקומען פאר דעם אז מ'זאל קענען מדייק זיין א separate הלכה, ווייל אויב צו עסן א האלבע זית פון די פלייש און א האלבע זית פון די אימורים לכאורה זענען זיך מצרף מפלג זיין צו די שיעור אזוי ווי מ'האט געזאגט אויבן פון די ערשטע חלק פון די משנה. זאגט די גמרא ניין, קענסט נישט מדייק זיין אזוי פון די משנה ווייל לאכול ולהקטיר איצטריך, די חידוש דא איז, כ'גיי לערנען די תנא טאקע פשוט'ערהייט אז א מחשבת אכילה און מחשבת הקטרה, האלב פון וואס מ'קען עסן און האלב וואס מ'קען מקטיר זיין גייען זיך נישט מצרף זיין פאר כזית צו פסל'ן די קרבן, even though מ'קען עס שוין מדייק זיין פון אנהייב פון די משנה אז א מחשבה צו עסן א האלבע זית איז זיך נישט מצרף מיט א מחשבה צו מקטיר זיין א האלבע זית פון אימורים, וואלט איך נאך אלץ נישט געוואוסט אז די מחשבת אכילת בשר און א מחשבת הקטרה זענען זיך נישט מצרף, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט מיינען התם הוא, דווקא דארט אויב ער האט אינזין געהאט צו עסן א האלבע זית פון די פלייש און נאך א זית פון די חלב דעמאלס איז זיך נישט מצרף, דלאו כי אורחיה קא מחשיב, ער טראכט נישט אזוי ווי א נארמאלע מענטש, א נארמאלע מענטש עסט נישט קיין אימורים וואס מען לייגט אויף די מזבח קיין חלב. אבל הכא ווען ער געוואלט עסן א האלבע זית פלייש און מקטיר זיין א האלבע זית פון אימורים אויף די מזבח, דבהאי כי אורחיה והא קא אורחיה, he's doing everything according to code, די חלק וואס מען דארף עסן גייט ער עסן, די חלק וואס מען דארף מקטיר זיין גייט ער מקטיר זיין איינמאל להצטרף אז עס זאל קענען זיין גענוג צו קענען מאכן פיגול, קא משמע לן לאזט מיך די טענה הערן אז אפילו די סארט מחשבות since they're two different categories זענען זיך נישט מצרף, on that note שלום, הדרן עלך כל הזבחים, הדרן עלך כל הזבחים, הדרן עלך כל הזבחים. פרשה הייבט אן אלה תולדות נח, און רשי זאגט ללמדך אז עיקר תולדותיהם של צדיקים איז מעשים טובים, די main זאך, די main זאך וואס מען באשרייבט די צדיקים איז די מעשים טובים. ווייל לכאורה וואס איז די שייכות צווישן די צוויי, what's the connection צווישן מעשים טובים און תולדות? so ר' משה פיינשטיין אין זיין ספר דרש משה זאגט אז די צוויי זאכן זענען connected מיט דריי וויכטיגע points, מען קען ארויסלערנען פון די מעשים טובים פון צדיקים און versus זייערע קינדער דריי וויכטיגע זאכן, number one, א טאטע האט ליב זיינע קינדער, די זעלבע זאך מיט מעשים טובים, דארף מען עס אויך טון באהבה, נישט מתוך עול, נישט מתוך א הכרח וואס געצווינגען בלית ברירה, ניין, איך וויל טון די רצון השם, טו עס מיט אהבה. number two, ביי קינדער, even though מען ווייסט ס'איז נישט אלעמאל perfect, האט ער נאך אלץ ליב די קינדער, even though ער ווייסט ס'איז נישט perfect, ער וואלט געוואלט ס'זאל זיין נאך בעסער, but ער גייט זיי נאך אלץ ליב האבן. אויב אזוי קלאפ דיך נישט ווען דו טוסט א גוטע זאך, פריי דיך, ס'איז נישט perfect, next time וועט זיין בעסער, accept עס פאר יעצט, האב עס ליב, זיי פרייליך האסט געטון א מצוה, נעקסטע מאל וועסטו try ען צו טון בעסער. די עיקר זאגט ער, אזוי ווי ביי חינוך הבנים, די טאטע invest אזויפיל כוחות, אזויפיל צייט, אזויפיל געלט פאר די הצלחה פון זיינע קינדער, פלאגט זיך, דער בעל הגדה זאגט, ותעמלני אלו הבנים, און ער טראכט אלעמאל, וואס נאך קען איך בעסער מאכן, וואס נאך קען איך טון זיי גרינגער צו מאכן, זיי זאלן מער מצליח זיין, די זעלבע זאך מיט די מעשים טובים, even though וואס דו טוסט איז חשוב און טייער, אבער טראכט אלעמאל, וואס קען איך טון יותר טוב, ועוד יותר טוב, אז ס'זאל זיין אויפן העכסטן מצב וואס קען נאר זיין, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.